وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه ملك القبول وتمام كل سوء ومأمول وصنع شأن ظاهرا وباطنا إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وإلى روح سيدنا الجنيد البغدادي وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيد الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني وإلى روح الإمام الشافعي وخليفة الإمام النووي ثم إلى روح الإمام محمد بن عبد الغزالي ثم إلى روح قطب البلاد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخ كشف الأنوار بن هدي إسماعيل البنجري والشيخ محمد سمان مليا ثم إلى روح أبي محمد بن بدري ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وأصحابنا وجميع مشايخنا ثم إلى روح جميع المسلمين لأن الله توشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم وكراماتهم وخصوصياتهم وأن الله يرزقنا وإياهم التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة لأعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزة وفي القيامة وأن الله يدخلنا وإياهم أجمعين جنة الفردوس على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال العلماء الموحدين رحمه الله ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Yang dulu minggu tadi kita membicarakan tentang hukum syara'. Hukum syara' itu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di dalam kitab Tauhid ini hukum syara' ada 7. Adapun di dalam kitab fikih itu hanya 5. Jadi bertambah sahih lawan batil. Kemudian yaitu halaman 4 adalah halaman 4. Kemudian yang kedua hukum adi. Apa arti hukum adi? Artinya hukum adi yaitu menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau meninggalkan suatu barang pada suatu barang dengan lantaran berulang-ulang serta sah bersalahan dan juga dengan tiada memberikan salah suatu itu pada yang lain. Maka terbagi hukum adi atas 4 perkara yang tersebut di bawah ini. Jadi hukum adi itu jumlahnya ada 4. Pertama, pertambatan keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lain, seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan. Jadi hukum adi, bila kita makan kebiasaannya kenyang, tapi bisa juga ada makan 2 rangsang kada sing kenyangan. Kenapa? Karena perut sidin ganal, ya kah? Ada sampai 3 rangsang sampai behentak ya lah daripada tuh. Nah ya lah. Jadi hukum adi ini belum tentu memberikan sesuatu kenyang kalau makan. Bisa juga orang kada sing makanan parutnya kenyang, ya kah? Ya lah. Bisa kada sing makanan, tapi sidin ketujuh membaca qul huwallah sehari itu berapa? 10.000 namanya. Bisa kenyang juga parutnya kah? Kenyang makan qul huwallah. Nah, jadi yang pertama ada kenyang lantaran makan. Yang kedua pertambatan ketiadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang yang lain, seumpama ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Jadi kayak hendak kenyang amun kada makan. Jadi bisa juga makan hanya kenyang. Malah. Jadi adanya kenyang lantaran makan. Ada di atas tadi ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan, kayak hendak kenyang amun kada makan. Yalah, ada yang kedua ini ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Jadi wajar saja orang itu kada kenyang karena inya kada makan. Yang ketiga pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang, seumpama pertambatan keadaan dingin dengan ketiadaan baju adanya. Yalah. Jadi bisa orang kedinginan lantaran kada bebaju, tapi ada juga orangnya kada bebaju tapaloh, ya kah? Ada juga. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Satu. Satu, dua, satu.
Satu. Jadi ketiadaan dingin karena kada babaju. Tapi ada juga orang kada babaju tapaloh ya kah? Imbah makan ya kah? Jadi ada juga kada babaju kadinginan apa tapaloh. Artinya hukum adini kada bisa memberi bakas. Yang keempat, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang yang lain. Seumpama ketiadaan hangus dengan keadaan air penyiram juga adanya. Ialah hangus. Kenapa jadi kada hangus? Karena ada banyu yang menyiram orang kebakaran. Ya kalah. Lalu disiram airnya, apinya aja. Nah jadi yang empat ini hukum adi ini semuanya kada memberi bakas. Yang memberi bakas hanya Allah. Seperti terjadi kepada Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Ketika beliau memang kalau orang nih belum beranaknya lah nyaman mengucap Nabi Ibrahim ini menyembelih kambing berapa puluh ekor banyak, sehingga lalu malaikat sangat memuji gemuruh di atas langit ya Allah karena amal ibadah Nabi Ibrahim. Waktu itu Sidin kadida mempunyai anak, lalu tak ucap di muntung, aku jakankan kambing segala nang unta nih, anak pun kalau diperintahkan Allah pasti aku sembelih kalau belum mempunyai anak. Dasar kayak itu ya lah. Nah lalu berlalu beberapa tahun kemudian lalu Sidin mempunyai anak. Bukan Nabi Ibrahimnya yang beranak lah, bini Sidin yang beranak. Nah lalu anak itu diberi nama Ismail. Nah ini pas nih karena musim hari raya kurban ya kah? Ya asal-asal adanya yaitu kurban. Nah waktu itu menyimpang dulu kita lah pembicaraan. Kemudian lalu waktu itu Nabi Ibrahim imbah mempunyai anak. Pas anak Sidin kira-kira kurang lebih ya 6 atau 7 tahun nang pas-pasan nang rarahatannya ya kalau disayang-sayangi. Waktu itu Nabi Ibrahim guring di depan Ka'bah. Sekalinya tak mimpi Nabi Ibrahim, ujar mimpi itu, addi nazraka ya Ibrahim, wahai Ibrahim, tunaikan nazar ikam, yaitu menyembelih anak ikam, karena ikam banazar. Bangun Sidin, imbah bangun. Kemudian Sidin ini seiblis aku ini ya kah? Betul baudu Sidin, imbah baudu sembahyang guring pulang. Sekalinya kenapa? Mimpi yang kedua sama lawan mimpi yang pertama. Addi nazraka ya Ibrahim, hai Ibrahim tunaikan nazarikam. Kemudian ujar Sidin ini bisa iblis kok. Baudu pulang Sidin, sembahyang. Lalu guring pulang. Sekalinya di dalam guring mimpi pulang sama lawan mimpi satu yang kedua. Menyuruh lawan Nabi Ibrahim agar menyembelih Ismail. Imbahnya itu Sidin bangun, imbah bangun lalu Sidin bulik ke rumah. Sesampai di rumah bertemuan lawan bini. Kemudian lalu Nabi Ibrahim marupaki lawan bini. Oh umanya aku menyayat mimpi 3 kali berturut-turut aku ini menyembelih anak kita Ismail. Ujar nang bini, apabila ya tadi malam tadi bertiga kali ya pulang. Ujar nang bini, kalau ini adalah perintah Allah tunaikan, jangan kada tunaikan. Jakamun kita kada sekolah macam menyembelih anak ya berpikir 10 kali dulu
Ya Allah, apalagi anaknya anak nangahatan sesayangannya ya kah. Tapi nangaran Nabi Ibrahim, karena sidin wajib menunaikan nazar sidin, lalu waktu itu ujar sidin, wahai biniku, sekarang panggil Ismail, pakaian yang sebagus-bagusnya, sebab kami karena hendak naik ke atas gunung. Ayo ya nang bini, kemudian dipakaiani. Kadit kisahkan lagi lawan Nabi Ismail nih, bahwasanya sidin akan disembelih. Pakaiani diminyak harumi, kemudian lalu dibawa, kemudian sampai di gunung. Sekalinya waktu hendak naik ke atas gunung, tiba-tiba ada orang tuha, iblis menyerupai orang tuha. Makanya maaf ya lah, di dalam surga karena orang tuha beritahan masuk ke dalam neraka. Kemudian yang kedua, kada kawa masuk surga kalau orang itu kada bisa bahasa Arab. Namun kada bisa bahasa Arab kada kawa masuk surga. Maja kayak apa itu? Amun nang tuha, ya kah? Kalau orang nang masuk surga itu kalau di dunia sidin tuha 10 tahun ya, 90 tahun, 100 tahun. Kainnya bila inya masuk surga, lalu orang itu dikembalikan di umur 35 tahun atau 30 tahun berataan. Jadi kada ada lagi nang tuhanya di dalam surga tuh, berataan dikembalikan kepada umur 35 tahun. Nah, ya kah? Jadi nang tuha kadadaan di surga tuh, bertahan masuk ke dalam neraka. Yang kedua, kalau kada bisa bahasa Arab, jangan harap masuk surga. Bisa lah kira-kira Ustaz Sufyan bahasa Arab lah. Yalah, bisa lah bahasa Arab lah. Haji. Maka ya pajang itu belajar kaulan bahasa Arab. Artinya selama orang itu kada sembahyang, orang sembahyang itu pasti bahasa Arab ya kah? Mulai takbiratul ihram sampai salam Allahu Akbar, bahasa Arab kah bahasa Indonesia kah? Bahasa Arab pula lah. Artinya bila ini itu orang tuh kada bahasa Arab, pasti orang tuh kada sembahyang. Adalah sembahyang bahasa Inggris lah. Orang bahasa Inggris aja kan bahasa Arab. Ada orang Indonesia umpamanya Allah Maha Besar. Ada lah pasti Allahu Akbar. Ya kalau lah. Nah, jadi maksudnya itu artinya bila orang itu kada sembahyang pastinya kada bisa bahasa Arab. Mulai takbiratul ihram sampai salam itu bahasa Arab. Nah, kemudian lalu dibawa Nabi Ibrahim ke atas gunung. Jadi iblis ini datang ke rumah bini Nabi Ibrahim, wahai istri Ibrahim, ikam tahulah anak ikam tuh hendak disembelih oleh Ibrahim. Ujar nang bini, siapa gerang nang menyuruh? Ujar Nabi Ibrahim, nang menyuruh itu Allah. Oh, kalau Allah yang menyuruh, tak sarah si dinai ya kah? Sarah si dinai. Lalu di 3 kali tatap sidin menolak. Lalu jar iblis ini nang bini kada mampan. Coba panglawan Nabi Ibrahim, dibujuk-bujuk supaya jangan menunaikan nazar. Kemudian didatanginya Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ibrahim ini sudah tahu bahwasanya yang datang ini adalah iblis. Nah, lalu mulai disitulah lalu Nabi Ibrahim mengambil batu 7 biji. Kemudian lalu ditukunakan sidin nang 7 biji itu sebiji-sebiji. Jangan kata 7-nya seperti orang meluntar jumratul Aqabah di Makkah ya kah? Meluntar iblis kalau orang Indonesia kehabisan batu mengambil sandal sualau itu gunakan sidin. Ya kalau itu orang Indonesia menurut orang Arabnya udah mau. Ya Allah adalah salam menamuhi lapian sandal melatok kadahi
Iyalah, itu orang Indonesia, gawin orang Indonesia. Nakal-nakal Indonesia ini sebenarnya. Habisan batu sandal ditukunakannya. Nah jadi imbah ditukunakan lalu iblis lari. Imbah lari. Kemudian ujar Nabi Ibrahim bapadai lawan anak. Ujar Nabi Ibrahim di dalam Al-Quran. Apa? Ya abati ini apa ra'aitu apa dah? Yang sebian ayatnya. Inni azbahuka fanzur ma tara. Nangaran Nabi Ibrahim yakah kada mau langsung menyembelih, tetap minta pendapat lawan anak. Ini gambaran lawan kita, bila kita tuh hendak mengawinkan anak, jangan sakahandak kita minta pendapatnya dulu kayak apa anak ya. Ada orang berdatang si Anung itu kayak apa, kira-kira ikam hakun lah. Nah, ditawari dulu. Jangan mantang-mantang seorang kuitan lalu sakahandak kawin kam nak kayak lawan sang itu. Bila ada kawin kam jangan naik ke rumah sini. Oh, kasihan ini ya kah. Amun bintu aku lari pada rumahnya. Nah, jadi anak tajamnya bukan ya kah. Itu gara-gara kita juga. Jadi beri kesempatan kepada anak untuk memilih sebagai suaminya. Kalau itu gambaran lawan kita. Nah, lalu Bapak Pandel itu ujar Nabi Ismail, wahai abah, apakah ini perintah dari Allah? Ujar Nabi Ibrahim, kalau ini perintah dari Allah, silahkan tunaikan. Nah, lalu waktu itu imbah dijaret mata di toko presiden supaya jangan sampai Nabi Ismail melihat lawanku witan kaina kaganangan ya kalau bisa begagah tekupit mata, tangan dijarat ya kah persis seperti orang hendak disembelih. Dia hendak bulu di atas palimpinan batu, ambil sidin perang. Lalu pas hendak menggayat. Nah jadi menggayat hadangan atau kambing tuh mulai bawah. Ya ada tukang sembelih. Tukang sembelih adalah jadi mulai bawah, jangan mulai atas, mulai bawah itu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Nah, ya. Nah, kayak itu. Nah, ya itu. Mulai bawah dulu ke atas, jangan mulai atas. Dan lagi parangnya tuh wajib nang landep. Seandainya tuh rambut kita anak itu paget, jangan sampai nang tumpul kasihannya, ya kah? Nah, itu cara orang menyembelih kambing atau hadangan atau sapi. Ini parak dong lah minggu kain kah? Ya kah? Jelas tuh. Nah, yang rame nih kan. Nah, kemudian lalu disembelih, tapi kadakawa manyum bali beberapa kali gitu. Lalu digantikan Allah dengan satu ekor kibas. Ya kah? Lalu diganti lawan kibas. Selamatlah Nabi Ismail. Seandainya kada diganti lawan kibas, kemungkinan kita lalakian kededaannya kah? Mbah sampai bulan tahun apa kurban dibunuh ya kali disembelih kadeda lalakian. Niscaya dunia penuh dengan perempuan, ya kah? Tapi alhamdulillah digantikan Allah yaitu dengan satu ekor kibas. Nah kemudian lalu sampai sekarang berlanjutnya lagi ya Allah. Jadi bila sampai datang hari raya kurban, nyembelih kita ya kah? Nah mana abdalnya aja menyembelih kambing ba'akikah lawan kurban. Mana abdalnya? Kalau pas datang bulan hari raya kurban itu dianjurkan kurban. Kenapa? Karena kurban itu setahun sekali. Kalau akikah itu apabila aja kawa ya kah? Nah kalau kurban itu setahun sekali. Nah umpamanya bang ini orang ini susah ya kah? Lalu kebetulan pas ada beduit, kemudian mayu menukar seekor sapi atau kambing ya kah? Nah kayak apanya nih?
makanya ini hendak berkurban lawan hendak berakikah, bolehlah, boleh. Kenapa? Karena inya pas takana hari raya kurban, lawan inya hendak berakikah boleh. Napa niatnya? Niat kurban. Yang pertama, yang kedua niat akikah. Nah kemudian kalau orang berkurban ada berbagi daging. Kita nih, sekalipun orang sugih tetap terima orang memberi daging. Kenapa? Karena waktu hari raya itu sangat dianjurkan kita memakan daging. Jangan ditolak. Umpamanya kita kehendak, kita terima dulu, kemudian kita masak, hanya kita berikan kepada orang lain. Jangan mentang-mentang kita sugih berduit, aku disagin, aku mampuai mana daging janganlah, jangan. Sebab waktu itu kita disunatkan untuk makan daging, ya kah? Hari itu. Dan penyembelihan daging kambing atau hadangan dan lainnya, asal jangan ayam, dia orang kurban ayamnya, didaulah kurban ayam dia. Nah kemudian itu batasnya mulai orang bulik di masjid sampai 3 hari tasyrik, ya kah? 10, 11, 12, 13, ya kah? 14 ya? 14. Jadi hari 10, 11, 12, 13, 14. Jadi pas habis waktu nang hari nang ke-14 imbah asar, waktu asar tuh kadeda lagi imbah habis asar tuh orang berkurban. Jadi berkurbannya sebelum asar. Apabila berkurban sesudah asar itu kada lagi kita masuk kurban, itu termasuk hadiah biasa aja lagi ya lah. Jadi batas orang menyembelih kurban mulai bulik di masjid sampai hari yang ke-13. 13 ulah lah. 13. Ya kalau lah. Ya kah? Jadi pas hari asar itu sudah habis waktu kurban. Kemudian orang bertakbir pulang itu mulai subuh, mulai malam tuh sampai hari yang ke-14 tuh deh. Nah ya kah, mbak asar sudah asar atau kadida lagi takbiratul ihram. Berbeda takbiratul ihram hari raya fitrah. Kalau hari raya fitrah mulai tenggelam matahari sampai selesai orang sembahyang hari raya, kadida lagi sunnah orang takbiran. Paham tak? Nah itu cara-cara orang berkurban. Apa gerang hukumnya kurban itu? Kurban itu hukumnya sunat muakkadah. Artinya hampir sama lawan wajib. Bila ada kemampuan berkurban, wajib ini berkurban. Jangan dilambat-lambatkan. Ya. Sebelum kita meneruskan, apa ada pertanyaan? Adakah pertanyaan? Ada? Apanya? Membaginya kah? Itu ada salah hilap. 1/5 kah? Umpamanya 15 kilo. Jadi 5 kilo dibagi. Umpamanya kambing nih 15 kilo. Jadi dibagi 5 kilo. Ada salah hilap lah pembagiannya kayak itu bang. Ada salah hilap tahun tuh mun hadangan tuh tegana lah berapa karena itu bisa orang nang penyembelihan tuh bisa ya kah sama membaginya. Ada pertanyaan? Tidak? Sampai ke Isa? Ya. Kemudian kita teruskan. Bermula jika telah diketahui akan artinya wajib syar'i dan wajib akli.
bahwa keduanya lain makna, maka apabila dikata wajib atas tiap-tiap mukallaf, maka maksudnya itulah wajib syar'i. Jadi antara wajib syar'i lawan wajib akli itu berbeda. Kalau wajib syar'i itu diwajibkan kepada orang-orang mukallaf seperti sembahyang, puasa, berzakat, ya kah? Bilanya sampai zakat arti mukallaf tahulah. Artinya orang ini sudah balik lebih daripada mulai yang lelakian 17 sudahlah ke atas. Nah, wajibnya sembahyang. Makanya bila ada anak berusia laki-laki bila umur 7 tahun itu wajib lawan abah mamanya menyuruh inya sembahyang, belajar sembahyang. Apabila kada disuruh sembahyang sampai umur 9 tahun, maka hukumnya kita di rumah nih ada anak umur sudah 9 tahun lalu nya kada sembahyang, itu hukumnya sama menggaduh anjing. Jadi jangan sampai bila ada anak sudah balik sampai umurnya diwajibkan sembahyang, wajib lawan inya sembahyang. Bila kada disuruh kita berdosa dan kita sama hukumnya menggaduh anjing. Nah itu kalau bibinian inya balighnya yaitu uzur. Jadi bibinian itu kebiasaannya uzur 9 tahun. Bila inya sudah 9 tahun uzur, nah inya wajib sembahyang. Tapi bila belum uzur 9 tahun itu kada tentu juga lah. Bisa juga ada sampai 12-nya, sampai 10 hanya uzur. Selama inya belum uzur, inya kada wajib sembahyang. Cuman tetap disuruh belajar tentang sembahyang. Nah itu, jadi hukum syar'i itu termasuk nang 7 tadi. Adapun hukum akli yaitu termasuk dalam yaitu semalam hukum akli yang masuk di akal nih. Nah, hukum akli semalam yaitu wajib, mustahil, dan jaiz semalam yang halaman 3. Ya kah? Itu. Maka apabila dikata wajib atas tiap-tiap mukallaf, maka dimaksudkan itulah wajib syar'i. Dan jika dikata wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul, maka dimaksudnya itulah wajib akli. Jadi bila wajib akli termasuk yaitu sifat 20, ya kah? Lawan sifat nabi itu adalah termasuk di dalam hukum akli. Dan demikian pula jika dikata jaiz bagi Allah Ta'ala, artinya harus bagi Allah Ta'ala atau harus bagi Allah Ta'ala, maka maksudnya itulah jaiz akli. Dan jika dikata jaiz bagi mukallaf membuat misal, maka maksudnya yaitulah jaiz syar'i dua adanya. Kemudian bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa'azza dengan tafsili. Tafsili ini artinya secara terperinci. Itulah 20 sifat yang telah berdiri dalil akli dan dalil nakli. Jadi dalil akli dan dalil nakli atasnya. Dan tersebut di bawah tiap-tiap
sifat dengan maknanya beserta dalilnya, beserta lagi tersebut kedua atau lainnya kelakuan orang mukmin yang mu'takid pada Tuhan, bersifat dengan sifat-sifatnya, maka itulah kelakuan mukmin yang sempurna. Jadi mengetahui orang yang beriman yang sempurna, orang itu yaitunya mengetahui tentang sifat-sifat Allah yang 20 sifat itu wajib lawan orang yang beriman yang sempurna imannya, yaitu mengetahui tentang sifat Allah. Bila inya kada tahu, maka orang itu beriman tapi kada sempurna imannya. Oleh sebab itu kita dituntut wajib belajar tentang sifat 20 perorangan. Semalam perorangan. Pamannya di rumah, pamannya abah, mama, anak sudah balik, wajib abahnya tahu tentang sifat 20, wajib mamanya tahu tentang sifat 20, dan anaknya juga wajib mengetahui tentang sifat 20. Ya kah? Adapun lain sifat Jalla wa Azza yang tiada ada hingganya, banyaknya, maka wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuinya dengan ijmali. Adapun sifat yang lain daripada sifat 20 itu bagi kita yang beriman cukup mengetahui dengan sifat Allah yang ijmali secara jumlah, ya kah? Kemudian saja di dalam perkataan muttasifun bikulli kamal, artinya bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa'azza dengan tafsili, maka adalah itu 20 perkara, yaitu lawannya 20 sifat yang wajib satu persatu disebut sesudahnya. Sifat-sifat itu. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa'azza dengan ijmali, yaitu yang ada di dalam perkataan munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bal, artinya bahwa maha suci Tuhan daripada tiap-tiap sifat kekurangan, dan maha suci bersifat barang yang tercita-cita di dalam hati. Bermula maka itulah 20 sifat Tuhan Jalla wa'azza. Jadi di dalam hati dan pikiran kita yaitu wajib mengetahui tentang sifat Allah, jangan sampai kada tak tahu. Jadi yang pertama yaitu wujud, artinya adanya Allah Ta'ala, mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma, artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang ada di antara keduanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Jadi bila sudah kita belajar sifat Allah Ta'ala wujud, itu wajib lawan kita senantiasa mengingat Allah. Kayak apa mengingat Allah Ta'ala? Dengan lewat banyak berzikir. Jadi amalannya banyak-banyak zikir. Jadi la ilaha illallah, atau Allah atau hu. Apalagi itu tarekat samaniyah, ya kah? Tarekat samaniyah tahu lah. Nah, jadi amalan
wujud, yaitu banyak-banyak mengingat Allah. Kemudian adakah pertanyaan lagi? Tidak. Kadada. Kalau kadada, pelajaran tauhid di sini dulu. Kita sambung dengan pembacaan manaqib Syekh Saman, mengambil berkah sidin. Sampai ke desa belum lah? Sampai ke dah? Belum. Ada pun juga lanjut baca manaqib lah. Ayolah, sedikit kita nih. Kebetulan pas hari ini hidup pula lah. Hidup yang kedua hari kah? Bulan Zulhijjah yang lalu. Nah, ya lah. Ya kah? Yang ketiga kah? Ketiga. Ada yang kedua lah. Ya hari raya sanayan kayaknya, insyaallah. Ya kah? Yang berapa? Ya sampai dah. Sedikit barang lah, sedikitnya. Setengah daripada keramat Syekh Saman Al-Madani adalah yang dikabarkan oleh seorang laki-laki dari ahli Madinatul Rasul. Setelah aku keluar dari negeri Rom bersama 10 orang bertunggangan kuda, di ketika sampai di tepi lautan kami bertemu beberapa orang hendak menyamun, artinya perampok. Jadi waktu itu sedang Hatan membawa dagangan, lalu di tengah jalan dihadang oleh perampok. Nah kemudian lalu di antara nang membawa dagangan ini, lalu sidin tawajuh hati sidin kepada Allah. Untung sidin bertawassul kepada Syekh Saman. Ujar sidin, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman Al-Mahdi. Lalu ya Allah, berkat Syekh Saman, mudah-mudahan kami selamat. Syirik kang itu? Begitu Syekh Saman syirik kah? Kada. Kenapa jadi kada? Karena kita ini kada sampai kepada Allah. Kalau Syekh Saman, beliau adalah orang wali, sampai sudah makam sidin, yaitu kehadrat Allah. Lalu kita bertawassul lawan sidin. Jadi di antara ciri orang ahli sunnah wal jamaah, yaitu senang bertawassul kepada wali-wali, kepada walinya. Ada yang kadang memuliakan. Buat apa aja kita bertawassul kepada wali? Jak kapang langsung lawan Allah Ta'ala. Tawassul lawan wali itu syirik. Ada kalau itulah. Tidak. Itu orang itu pada tahun ya kah? Contohnya di dunia nih. Kita hendak menghadap presiden. Awal kita langsung menghadap presiden lah. Pasti meliwat asisten sidin dulu. Mulai wakil. Ya Allah hanyar kawal bertamu lawan sidin. Sama tuh kita juga kada kawal langsung ke hadirat Allah. Kalau meliwat dari orang-orang yang dekat kepada Allah. Paham lah? Kita kada kawal langsung ke hadirat Allah tuh kada kawal, kecuali meliwat orang-orang yang memang benar-benar kenal dengan Allah. Kemudian tabiat sidin yaitu sayang kepada penuntut ilmu dan sayang kepada orang-orang alim dan orang tua, abah mama. Beliau sangat memuliakan kepada orang tua. Jadi kalau kita nih ada bisi kuitan, anggap kuitan kita kuitan kita adalah Tuhan di dunia. Jadi kita muliakan, kita besarkan. Jangan sampai salah kita lawan guru, mak bacium beno tangan lah. Kalau sudah lawan kuitan mengada hari raya hanya bersalaman. Nah, kalau setahun sekali ya kah? Jadi jangan sampai setahun 2 kali ya kah? Hari raya hanya bersalaman, jangan. Jadi bila ada kuitan masih hidup,
sayangi, hormati, muliakan si din. Kemudian kiranya sampai itu aja yang kita sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Sebelum kita menutup, kita membaca qul huwallahu 3 kali, qul a'udzu birabbin nas, kemudian kita hadiahkan kepada Syekh Saman. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar, walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma awsil wa hadi wa balligh wa taqabbal sama ma qara'na wa ma'amuna wa khairal fadlika wa judika wa karamika fi hadzal majlis al-mubarak, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika wa nahdi hadrati sayyidina Rasulillah sahib syafaatil azma indallah sallallahu alaihi wasallam. Summa ila ruhi sahabah wal quraba wat tabi'in wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumid din. Summa ila ruhi al-khulafa'ir rasyidin sayyidina Abu Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali, وإلى سيدتنا أمينة وسيدنا خديجة الكبرى وشهد الرضا سيدنا فاطمة الزهراء. ثم إلى أرواح الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وأصحابنا، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح العارف إلى الشيخ ثم أوصي اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل فداء لهم من النار وفداك من النار ونجاة من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل. Minta maaf, minta halal, minta ridho. Libur, malam sana yang libur lah, ya. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. باللي ولدي رحمة رب يريد رب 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 باللي ولدي رحمة رب يريد نسأل الله المدين ومنا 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 الله المدين ومنا نسأل الله المدين ومنا نسأل الله المدين ومنا يرضى بنا يرضى بنا يرضى بنا راجبا الله بنا يرضى بنا يرضى بنا راجبا يرضى بنا يرضى بنا الله بنا راجبا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. الله إن الله
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد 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 رسول الله يا رب صل عليه وسلم حبيب الله تقبل الله منكم